Ma dimmi na cosa, c'era un vassoiu d'arancini a carni, sai nenti chi fini fici, picchì scumparìu? Minchia. Unn'è comu pensi tu, mi manciai una sula. Sì, una sula, ma si c'hai a vucca china. Minchia, tutti tu ti stai manciannu, mancu una mi ni stai lassannu, non ti pari mali? Tantu poi l'accattamu arrè, poi facevanu puru schifu, non eranu mancu boni. Ora po' nesciri poi d'accattari arreri. E vabbè, a verità è che a mia mi piacenu assai sti cusuzzi, u sai, specialmenti arancini a carni, al burru, arravazzati. Sì, ma i canci li trovi. A st'orariu non hannu cchiù. Pi chistu mi futtii tuttu u vassoiu io, picchì non ci nn'è cchiù. Una m'abbasta. E onestamente aspettari dumani non mi sintevu, talè a vaddera c'haiu. A verità è ca ci avissi a jiri cchiù alleggiu cu sti cosi, chi poi su cosi boni. Ma ormai non mi firu cchiù mancu a acchianari scaluna. Prima l'acchianava a quattru a quattru i scaluna, ora mancu mi firu cchiù a acchianalli. Ora m'assettu e ci voli a gru pi susirimi. Sì, onestamenti sì na bitumera, però ci sunnu tanti metodi pi nzicchiri, sai? Ti nni poi iri a curriri, poi fari un pocu di dieta, poi manciari comu a mia lattuca e ti stai bellu siccu siccu. No ca ti sburiddi sempri, ca facetti cacati, picciotti, ca inchissi na bella piscina olimpionica cu tuttu trampolina enormi. Amunì, pigghia sti arancini ca t'aspettu dda dintra, va. Mi raccumannu, pigghiali a carni.